Nakio kiriga ni kionekete wandi ya Mitungu ntuku ya narua, nyuma ya cibitari ya Mbeti kwonekana rukiri ithitue ni antu batikumenyekana. Bakiaria bamwe ba akari kuuma nteere iji, ni bakuri na bubwa kuuga. Na inkwigua ndi na ururu mono niuntu bwa cibitari iu. Mbere niaithirue, na iraithua kairi. Na uuni ndacumbukite mono, ni ekuru bairitire. Bareeta kuromba kwa thirikari agwakirwa cibitari nontu Mbeti ithinite mono. Itwerwe kigwanja, na tukiewa kigwanja, uuni ndari ciarindi. Ndari nkuma o ciarindi, ndatigira Mutugi. Kari Mutugi giti gia chairman. Nwe mbuga twakithagia we cibitari iji. Na turarungamira, guti gontu kanini kejaga atije kumenyithia. Nani uti gontu kanini ndonaga ntije kumumenyithia. Anarua cibitari yajumaithua jairi ri, kinya enda kumburaga bamburage ri, kia gitumaga ati twitika niki? Mbuga aomba kwithira iji akaurua kiini kiu, mbuga ethira aomba kwithira akiiji nontu utiumba kwinyangirua nyomba eku maita jairi utije kuuria gitumi. Niga nkuuga benda kung'era ibang'ere. No mwanka aturi baba bethire baiji kiini kia giuturia. No ti cibitari ingi iri aja, cibitari iria iri akuu aja i Caria, Mitungu i kilomita 5, kuuma aja gwita Caria i kilomita 15, gwita Marimanti i kilomita 20, nandi baatu ikwonania uti untu kinya buriku twirigirite riu. Nkuruki akari baba ni bonanitie wagi bwa ukaria nteere iji. Tuturaga na ugua, tutura rionthe turaithiritie, o muntu araraga ai tayari, ndirica iruguri na mantu jamaingi, kwou kinya ukaigua mburi ikiania kaumagaraga. Kinya indi uti muntu wija mugeni ndene ya itura ria Mbeti, nontu eja kinya ejite kurima, kana mugeni akeja etite kwa muntu fulani atitie njira, au aticokaga. Kuu ikwonania bo bethagirwa bari against mugeni wonthe, bari against maendeleo ja Mbeti, bari against utongeria bwa Mbeti, bari against mantu jonthe jaria jaumba kuthithika Mbeti. Nkuruki akari baba nandi ni borotithiritie kaara thirikari, na mono mono minista wa ukaria bwa ndene na matura, Professor Kithure Kindiki. Tuturaga kwirwa twike amani, untu bwathithika bakauga twike amani, na uti amani ikwonekana. Guti untu kinya bumwe bujukagirua tagaria, na guti muntu ogwatwa kinya umwe. Kuu ibatige utumia riitwa ria Kindiki bui, na wanasiasa bau bangi ba nthiguru yao, ibo batumia riitwa ria bui na aturi bau. Na itukwigua tutiganiri mono nontu bwa buu bakuthithia. Tontu mantu ja ntake bakumwaka mantu ati akui najo. Na Kindiki uti bakwithira akimenya. Kuu ibatige utumia riitwa ria bo bui. Ii, igoromba riakwa ni nkuromba inya bwana Kindiki nashughulike, na amenye thina iria irio, na atugerie gutatua. Sisi tunataka amani. Uti igita twabathithiria bui, bati batutenderete jamaingi, jamathuku, lakini ti utiro twabathithiria bui. Nkiripotera Meru TV kuuma Mbeti, gicigo mbunge gia South Imenti, kaunti ya Meru, mbita Jeff wa Gituma.